Very big good afternoon again, country. I sabi say all people dem sef sef dem don shidon for hear as wey tori dey pass for inside country. We dey throw salute to one people dem wey dem dey for Ambassador Fan Club Bar for side wey dem dey call am say Baligham. I dey hear sef say peace e don turn back for that side so for Baligham after wey e dey so place e be hot yesterday, wey some boy dem wake up chief for inside e own place wey e dey sleep, comot with e gun plus 200,000, according to tori wey e enter for we ear for village wey dem call am say Baligham. We dey salute all wuna wey wuna don turn up now so for look we for that side so for bar for Ambassador Fan Club, na for Baligham for inside Northwest we dey talk am. Now so make we enter for tori in the proper chapter 1. Make we take wuna go for that road wey na the place wey trouble dey. Na road this and na the bridge that. On top the bridge wuna dey see am, wuna don see, no be say make Ambassador sef sef dey talk. Wuna dey see water rain wey don turn up. Hole e dey for all side. Motor dem, when dem wan come, dem get for make mago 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 before dem pass. People dem sef sef for inside the place wey dem call am say Lelem, na for Moungo Division, dem sef sef dem dey struggle for say make dem open road so that when water e turn up, when rain e fall plenty, na so too wetin, water e fit dey pass. Na on top bridge that, and dem talk say the hole for that bridge e start na small small. E start na small small sotey e come be now so wetin wey e dey. Governor e no be ever put eye for dey, but sabi say for seka this road and the time wey place e dry, as wuna dey see am, motor dem no dey fit for pass for dey at all at all. Motor dem must to waste small time, dem must to dance small makosa inside that hole dem before dem pass. And na so too long line e dey be. See the motor, e must to dance small makosa, dance small makosa, small small. E dey take e time for seka say if you wan make mistake, e dey fall. All this sign dem so na for talk say only accident dem wey e don pass for that bridge. Accident dem. Na for seka why wey even iron wey dem put am say make dem look out the road dem, all iron dem e don bend bend change mop. See that side sef, no one no even dey. Na for talk say this road e don cause plenty people dem, dem don go for by force sleeping straight for inside that side so for Moungo Division. And na so we dey talk, this road, plenty peoples dem don die for dey. I say plenty people. So when you see pa dem sef sef dem dey enter for open say make water rain e pass, na say dem no want am say make the bridge e last cut. For seka say when the bridge e last cut, na people dem go hear bad. Chop e no go fit for come. And na so too people dem too wey dem dey waka for go for that side wey dem dey call am say West, dem too dem go get for change road now for side wey dem dey waka. So na all the kind of thing dem so e dey worry the people dem for that side so for Lelem. Lelem na place wey e dey for inside Moungo Division. That one na chapter 1 for this palava for this road. Yes, chapter 1 for this palava for this road. We go close that chapter. Chapter 2 for dey na say wetin? For seka the wowo wey road e don wowo, mayor sef sef for that side for Melong, dem dey call yi na Jean Nkuete. Yi sef e don see the thing sotey the thing pass yi. E dey like say e don pass for dey see as wey motor dem dey dance makosa, like the motor wey dey come so, e must to dance small makosa, dance small makosa, make some kind, some kind, some kind before e last last e pass on top the bridge. Yes, so for seka that one, mayor sef sef e don talk say better make e do wetin wey dem call am say prevent. Dem dey ever talk say prevent e better than for give medicine for person wey dey sick. You understand? If you no first look out the thing before you dey wan talk say you dey go find medicine for come give am, then thing dem dey happen, dem go last blame na you. So mayor don go carry yi sansan, e don come throway am say make e try for dey. But people dem dey wey dem dey talk say even na say Jean Nkuete get correct mind for that side so say make e put ground for on top the bridge so that motor dem fit dey pass. Dem dey ask na question. Oga Jean Nkuete, correct work wey you don do, but when rain e start fall plenty for this so so road, how you wan see the road? Na im mean say that poto-poto wey you don put am for dey, e go only dey deep dey enter. Yes, e go only dey deep dey enter. Even as wey people dem dey glad say na fine thing, na fine sense wey you don do am, but governor sef sef e get for come help you. E get for help you put sand. Yes, e get for help you put eye for the thing for seka say no na all that wey dem do am for dey. When serious rain e throway, I say when that grand frère mami water for rain e throway, when that water go enter for that side and motor dey pass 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 pass, e no go help no nothing. That hole e go only dey big, e dey go, e dey go. Na correct thing. Jean Nkuete never talk say e do na wowo thing, but na say wetin? You must to check as wey see am, na the ground I don put am so so. See hole, you dey see am, no? E mean say work e dey plenty for that bridge. Na for fix that bridge now wey we dey talk, before the bridge e come cut like the one wey e be cut last time, wey e make plenty people dey die. Even as wey we talk say na 79, yes, 79 na so so plenty. So better prevent than for say wetin, you find person wey e go die. Na fine thing, but make governor dey look that road too. Make we hear wetin wey people dem wey dey waka for the road, wey dey see am as wey dey dey trace am, dey talk. Dey talk for Siri Jemba e microphone. Say for country, when road dey so, if you no get problem sotey kill person, government no go just say pikin dem dey suffer. So dem don already dey fix am this time wey accident never happen, I be very happy. Dey work for here now so, because that hole be don be the one wey motor fit fall for there. That one wey dey work now so na fine work. Say for country. Make we take wuna go so so, we go remain for inside Melong, for that side for Moungo Division. We go so so remain for there. Make we take wuna discover quarter wey dem dey call am say Quarter 10. This place wey wuna dey see am so wey grass stand up, dem say na Carrefour Abattoir. Na im mean say na carrefour wey dem dey slaughter thing dem. But ask am say dem slaughter na wetin for that place wey dey give that name say Carrefour Abattoir? No be na place wey beef dey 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 sef, but na quarter wey all people dem for that side for Nkongsamba dey sabi. Quarter wey dey do some work for there wey e dey so, ngomna people dem sef sef dey see am sotey dey vex. I say ngomna people dem dey see am sotey dey vex. Dey come for that quarter time wey some kind thing dey pass for there. Dey come promise say dey go do thing dem, but na house dem that for the quarter. House dem this, dey see dey dey dance, whether na the one dey dey dance na coupé-décalé or na wetin o. Na so so kalabo house dem dey dey wey ngomna be promise say e go come look all the place, make place e look fine so that some kind of thing no dey. Thief for inside the quarter be dey na other kind. I say thief for inside abattoir or na Quarter 10 for Nkongsamba na different thing. So na for seka why that wey dey so, that carrefour so wey you dey see am, na after wey dey catch thief man. Dey catch thief man sotey dey tap knack yi, knack yi, knack yi sotey finish with yi for that side. Na so the name manage come o. Na so the name come, but the quarter never go for before at all at all. The quarter e never go for before at all at all. The place e so so dey since 20 years wey ngomna be enter for there for talk say dey go better people their life. No nothing e never pass for there. Make we hear some one man for inside Quarter 10. Na yi go tell we true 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 true. Ambassador talk say na for seka say dey be kill some thief man for that place, na why that dey call am say Carrefour Abattoir. But I say, countryman, na true? The name for Carrefour Abattoir, the carrefour wey wuna dey hear so, we wan give that name for that carrefour na say we pikin dem been thief over for the town. We take some decision, so we climb for dem head. We be hold na one thief man before we kill yi for that carrefour. Na for there we give name for that carrefour say Carrefour Abattoir. The name. So since wey wuna kill that person for there, wuna knack man sotey e die, how the place e don be? And na from that time, the country dey go na back back so, because all we pikin dem be run go. Yes, dem be fear say dem fit be for here, dem get too strong head like that kind people dem. Dem run go Douala, Yaoundé. Na why that wuna dey see country don turn be some kind. Now, inside the same Quarter 10, palava dey. Number one palava na light. Light e tanap for there, wuna dey see am. Cable e dey pass careless careless. But some one dey dey wey dem don old age don catch am, dem dey fall na njengo. Like this one. The pole e don old sotey time no dey. E say better make e fall njengo one time. And na so e fall njengo. Na see small pikin, side small pikin dey pass. See side wey rope dem dey waka. You dey see am? Na yi that rope e dey waka. Company wey dey look all light, e no get time at all. But if e for come give bill, say make dem pay. But e no get time at all for do wetin? For say make dem come carry all the rope dem so wey dem dey for ground. And na pikin dem sef sef dem dey waka for that road all time. Na pikin dem dey go to see side dey bend. Some one so you wan bend so, then water touch you, then the current too talk say come out taste you small. As so e dey taste you small, e just carry you go one time. Na that time dem go member say dem go run with motor, pim pom, pim pom, pim pom. Say some person e don sleep straight for seka say current e suck am. But now so wey the thing e tanap wey e dey sleep for ground, e dey dance, e dey play play, e dey like say na small picture make all man look am. Yes, na picture make all man e dey see am, make all man see am e dey laugh, all man see am dey laugh. Dem no get dem time. Problem too for water e dey for that side for Abattoir. Yes, problem for water, all water dey dry. People dem wey dem no get reservoir, dem no fit ever drink water. So for seka that one, pikin dem must ever go for small small water dem, go carry water go for house. So problem for water, light and road for inside country, e no go ever finish. So so for inside quarter for Abattoir, make we see school. Dem get first class school. I say first class school. Primary school pikins, how dem dey learn? See, wuna see zinc for school. Wuna dey see am? Na zinc that for school, country people dem. Wuna see zinc for school. Strong breeze e don pass dance dance with the zinc sotey wey no dey, but dem no so so get choice. Pikin dem dey inside class with pli madam, dem dey learn book. When rain e dey fall, pikin dem go for one side. Water rain e enter, dem so so remain for inside. Pli madam sef sef, e say school e be use for full up, but as wey school sef sef e don dey spoil, classroom e no dey. Pikins, all man, mami pikin dem, papa dem, dem don carry pikin dem go put am for different side. So this school for that side so for Abattoir, see zinc. Pikin dem dey learn na under sun. You dey see am? Sun e dey knack pikin dem. But small time dem go talk say tomorrow na tomorrow big people dem this for country, na tomorrow big people dem this for country, but dem dey suffer. Dem no dey hear, dem no dey even see dem. See as wey dem dey learn for inside class. I say the zinc na the thing wey dey funny me plenty. For seka say zinc e don comot, breeze e don dance dance, e don dima dima, confuse the zinc. But pikin dem sef sef dem don sandai. Dem say dem must also learn. See as wey zinc e don twist twist. Old age plus school. So the pikin dem sef sef dem dey beg make gomna try for do something for inside this school for Abattoir. Yes, make gomna e do something for school for Abattoir. I don talk am, I go turn back for there again. I say, countryman, I don talk plenty thing dem. Wuna get palava for light, wuna get palava for road, palava for water, palava for wetin again? Wey na for gomna. We dey beg gomna say if dem fit helep we only for fix this we small roof, because we get school pikin dem for yard. Time wey rain dey fall, e no be easy for dem for go school. Yes, because of mud. Yes, if gomna fit helep we only for this small roof, that one go fine we plenty. We get three school for the we quarter. We get École CEBEC Mwambu, we get École Nzonji, and we get École Ngwa Franc Bilingual Memorial. We get too some college for there, Collège de l'Espérance Laïque. Yes, all that one, we dey see say plenty pikin dem dey come school for the town, but route for waka no dey. Yes, all that one we dey beg say if gomna fit helep we small, make dem put we hand only for that palava road. Palava water too, we know say palava water dey, but God be bless we say we get some small stream water dem for quarter wey dey helep we time wey dem dey cut water. Yes, and na for light, we pikin dem wey dem dey outside, dem be try give we one one light. Na e dey helep we say we see place wey we dey put foot for night. Yes. So we dey beg gomna. Na we bureau de vote that, École CEBEC de Mwambu, how we don go see am so. We no know place wey we go tanap for go vote this year. The rain don come chakara also, we no know how we go do. We dey beg Monsieur le Maire say try come see am. Something don happen for here. Okay. Make come see am. Election dey come, and na for there we go vote. We dey beg gomna. Yes, that school so wey chakara na place wey dem dey ever make vote. So, Oga Mayor, go check as wey you go arrange am make that school so that e fit tanap fine. When dem wan make vote for president, make sun e no knack people, make rain e no fall knack people dem. So make wuna go fix am. At least that school e go, na e own small advantage that, you understand? Na e own small advantage say election dey, so dem must to fix the zinc, whether dem like am or not. Zinc e must to be fixed, you understand? Palava for Northwest Southwest, we take wuna go for small Ekombe. E be dey na fire wey e enter for inside small Ekombe. Sotey now, plenty people dem no sabi as wey this fire enter. People dem dey talk their own, other one dem dey talk their own. You no fit point man finger wey you no sure, wey you no sabi whether na the person do am. But the plenty people dem wey dem be dey for small Ekombe, all man e don run enter for Sosongo. Na bar that wey people dem dey ever go drink, bar sef sef e don burn finish all. People their house burn all for that side so for small Ekombe. No man e no dey for inside quarter. Na man yi house that. Na zinc that wey e throway for ground. No man e no wan talk say na so, na so, na so. People dem dey side wey dem don make their block dem. wey dem get for build house, na people their cargo dem that. One day wey dem be fit for move am, na im that, na their cargo dem that. So even block sef sef e decide dem wan make house wey e no dey. All people dem for Small Ekombe, dem don run comot. And that motor sef wey we go show una so so small time, that motor wey you go see am small time, that motor dem comot am na for inside dey. If no be so, that motor too for burn. You dey see that motor e tanap for dey no, motor be dey na inside. All that one dey so e for burn inside Small Ekombe, country people dem. For that side for Ekona yesterday, e be hot. I say wetin? E be hot. Na for sika say poor poor, kududududum, poor poor, e be happen. And na so e be dey happen. Driver dem sef sef dey hear bad. Na one driver this wey e dey run for Mile 17 side. E dey run motor go Ekona, Muyuka, Kumba o, all side, whether na Douala o, e dey waka. Yi own lucky na say bullet no touch yi, but na cutlass e land for yi hand. Yes, na cutlass e land for the driver man yi hand. And na so, e thank God, we thank God say the wound no over plenty. So na cutlass land for yi hand. E say e be wan carry some woman for inside Mile 17 or na for go Ekona. Na for dey wey dem tell dem say make dem tanap for line, tanap for line. Only wan hear na one cutlass don pass for yi hand. Lucky say yi hand no cut comot. So na the one driver this wey e hear bad for wetin wey e pass for that side so for Ekona yesterday. We dey talk this palava say national unity very good. And since Minister for Youth and Civic Education, Oga Mununa Fotso, sometime be dey wey wuna be don talk say some kind of clothes wuna no wan see am for school, but e dey like say as wey day dey go, na so thing dem dey change. Fashion don enter for inside Cameroon. Inside Loum, we don turn turn for Loum with our man for eye. Na school pikin dem, the sister wey dey sew skirt leave am. Make wuna no ask am say, "Ambassador, wetin you go see am?" See skirt for young girl dem. This kind of skirt dem so, when young girl wear this kind of skirt, e pass for some boy wey, yeah, you understand? E go happen. See the one e own trousers. Trousers dey na that for up. E don put trousers like say na collant for yi skin. See, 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 see trousers wey dey wear am go school. E don put trousers wey the trousers tight. See the one e own. Space no even dey for yi sef for even piss. If you wan piss, see the one, see, na Ngondere own this. See as wey the thing tight am sotey people dem dey only look am sotey inside school. And this school dem for Loum, dem don talk say small time dem go dey, in fact, dem dey throw demself. No be na so pikin wey e dey go school get for wear clothes. See, wuna be don talk say wuna go dey drive pikin dem. See, see, see clothes. Abeg, drive dem make dem comot for outside, make dem go. Na which kind of clothes dem that? Na which kind of clothes dem that? See side wey the one put yi own trousers. You dey see am inside school. So all the thing dem so wuna dey see am so, country people, na wetin dey happen for country. Abeg, please, drive dem. Dem no be correct pikin dem, make dem send dem. Minister for palava civic education, e get for come meet all the kind of pikin dem. Abeg, wuna send dem for outside. Wuna send dem all for outside. Rubbish. Wuna send dem for outside. Wuna sabi say the thing e dey happen for school, outside own e wowo. I say outside own e wowo. So so for Loum, make we enter for Loum back. Wuna see am. Well, see as wey pikin dem don left all their thing dem for outside. See, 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 see. Hey, Papa God. Hey! Trouble, trouble, trouble. Wuna dey see am? See the kind clothes, see the one. If breeze e pass, fear, we go see thing dem. If breeze e pass for here, the one their own better say na trousers wey e just tie their skin sotey time no dey. See, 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 see. The one na short trousers. Small so, na small thing dem we dey see am. See. Short, short trousers dem, see the one wey na destroy. You dey see am? All the kind of thing dem so, dem be don talk say dem dey catch the kind of people dem put am for ngata, give dem some small kasingo. But since that time, dem dey ever make like say all man e dey wear yi own kind clothes wey like am. Wuna see clothes. Clothes dem wey pikin dem dey wear am now, dem go talk say na fashion. Na for wusai dem take? See the one yi pocket e don high, or whether thief na wetin put am for inside, man no sabi. All thing na destroy, all thing na tight. Any man destroy all the kind of thing dem so na for do wetin? This one no be na better culture. And the people dem dey sell am say dem dey glad dem for sika say dem dey make binet. Dem dey make correct binet for inside the clothes dem dey sell am so. You see am, no? Dem dey make correct binet for inside all the clothes dem. Some one sef wey na man boy, e go tanap, e go put yi thing, e go tell you say na swag. Eh? Na so dem go talk small time, na swag. See, see, see the other mami for that side. You dey see am? Eh? All the thing dem so, we dey talk say wetin? This one e no dey fine, e no correct at all at all for say make pikin dem. See, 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 Amos, stop for this one. See belle, see trousers for outside, see the one e own skirt. You dey see am? Amos, come, see, see belle for outside. E don make swag. You dey see am? Na yi pant that for outside, trouser dey for outside. You see am? So trouble inside country. Even Ngonde dem sef sef, clothes dem sef dem dey wear am. Na clothes wey if you talk say pick 100 for ground, dem no go fit bend down pick am. See like this one, you dey see am? Why na fine, why na dey go. Na so. Well, Jacquino Molombi be put microphone for some one teacher yi mop. Who get for lookot the pikin dem first? Na teacher or na papa and mama for house? Tell we. Say na papa for house dem be number one for that mistake, because na papa e be first teacher for pikin. Papa, parent, na dem be first teacher for pikin. Time wey pikin dey for house, we dey let pikin comot with anything, any clothes. E dey go anyhow. We want say na teacher for school, e must come make yi work. Time wey pikin don comot for house, e go for school. We go hear say pikin, dem don put pikin for outside, because school get yi own règlement. Dem don put school for outside after pikin no dey go school again. But time wey e don come for house, we no dey tell yi nothing. The first teacher for pikin na parent for house. For school, teacher dem go see if yi pikin dey respect règlement intérieur, dem go leave yi. If yi no respect règlement intérieur, dem go put yi out. No na teacher dem go make work for papa dem. Yes, so that man, teacher don talk. We go turn back for number 2 interview for that teacher tomorrow when we turn back for here. Now so make we enter for tori wey newspaper dem talk this today wey na Wednesday. The Guardian Post wey e dey for outside today wey na Wednesday, e get e own tori for talk. For strong number for dem, palava for Northwest and Southwest, FBI e don dey finish small small arrangement for say make dem catch Chris Anu and Tapang Ivo for that side for United States. According to wetin wey the Guardian Post talk, dem talk say if FBI e last last e catch Chris Anu, dem go give na 3 year for ngata. Then Tapang Ivo e own, dem go send yi one time for inside country. So so for inside palava for the Guardian Post, Northwest Southwest, according to report wey United Nations e comot am yesterday, dem say more than 160,000 people dem, dem don run comot for their house dem for that side so for Northwest and Southwest. So so for inside the same palava, Commonwealth Games sef sef, as wey e pass for that side so for Australia, sabi say that we Cameroon athlete dem wey dem be feel say dem don enter for Queen Elisa country wey dem no go comot again. One time, one time, dem talk say as wey dem go catch dem, dem go send dem too back for inside Cameroon. Dem dey tell we too say Buea, fear e be for all man e mind for inside Buea after wey gun e hala for all corner for Buea. Na so too dem tell we say some 100 Anglophone or some Anglophone people dem, young people dem, dem don talk say wetin, dem don comot 1,000 point dem for why wey people dem get for vote back Nkunkuma for chair. Fally Ipupa e tori sef sef, the Guardian Post wey e dey for outside e get am. Newswatch too e dey for outside this Wednesday, country people dem. Newswatch e dey for outside. Strong number for Newswatch, e dey tell we e enter one time for inside palava for inside vote for get new president for country. For Newswatch, dem dey tell we say Nkunkuma e don lock e eye, even as wey international people dem sef sef dem don talk say wetin, make dem no go come for inside the chapter for vote for 2018, and dem don give some small small kind thing dem, small small kind idea dem wey e fit make am for inside the palava vote. But Nkunkuma e don so so lock eye for advice wey international people dem dey ever look vote for country dem don give am for yi. Na so too dem dey tell we say that two aeroplane dem wey Donald Trump e country e give am for Cameroon, e don make people dem eye e dey overshine plenty for seka say wetin, that aeroplane e fit be na some kind aeroplane dem wey e fit so so cause confusion for inside country. Then dem dey tell we too for inside the same palava, Northwest Southwest, woman dem sef sef dem don wake up, knack hand for table. Dem say make all the people dem dey die, wey dem dey shoot people dem die, and even one dem dey run comot, make all that kind of thing e stop. The Newswatch wey dey for outside too, e get e own other tori dem. Na for wuna for enter for dey one time for start sabi the kind tori dem wey dem get am. Last tori wey we look for inside this Wednesday, dem dey call am na The Info, country people dem. The Info wey dey for outside, e dey tell we say wetin? E dey tell we say palava for Northwest and Southwest, talk man for Kamamburu people dem for inside country here, e don talk say wetin? Say Amba people dem, nto, wuna go see am. Yes, dem say people dem wey dem wan make like say wetin, dem wan disturb palava for 20 May for country, say war e go be if dem try for worry anything, according to wetin wey gomna talk man for wetin na Kamamburu their own talk man, e talk for the info wey dey for outside. So for inside the info, dem dey talk palava some village people dem, dem dey make cry die for after wey dem kill some their chief. According to tori wey the info e write am, e talk say wetin? Say na some Kamamburu people dem dey kill that chief. Na so too dem dey tell we palava aeroplane dem wey e dey so dem be give am for Cameroon, plus even march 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 wey small pikin lawyer dem make am. The info too e tell we tori palava for university game wey e pass for Maroua. Who dem wey dem win plenty and na who dem dem be get plenty losses. Sabi say the info e get more than 1,000 people dem wey dem dey subscribe for inside. Na so we see tori for this afternoon. Make we get some announce pikin wey e don lost. Yes, some small pikin wey e don lost. The pikin yi name na Nkomo Ndo Jean Marie Vianney. Yes, na Nkomo Ndo Jean Marie Vianney na the pikin yi name that. Make we try for show that photo for this pikin wey e lost. Dem dey tell we say this pikin e get na 12 years. Yes, the pikin e get 12 years as wey e lost. Na the pikin that, e get 12 years and e lost na for Friday, number 4 day for inside this very moon, around that kind of 7 o'clock for night. Dem say time wey e be dey vamoose for inside the house, e be wear some small green maillot for yi skin. Yes, some small green jersey for yi skin with short knicker and some collant e be dey inside that short knicker wey e wear am with some canvas. And dem say this pikin e dey stay na for quarter wey dem dey call am say Yupwe. Yes, dem say pikin e dey talk fine for French and English. So Mami Ndomo Suzanne e dey beg any person wey don see this pikin, make e call this tingly tingly number dem: 677 742 676, 694 732 699, or e bring the pikin for Equinoxe Tori House. Make we take am too as wey e come small for Emmanuel Macron country talk. Madame Ndongmo Suzanne annonce la disparition de sa petite fille, la nommée Nankomo Ndo Jeanne-Marie Vianney, âgée de 12 ans, depuis vendredi 4 mai 2018 aux environs de 19 heures. Lors de sa disparition, elle était vêtue d'une maillot vert, d'une short rouge et une collant vert foncé avec une tennis. Elle habite le quartier Youpoué. Elle s'exprime très bien en français et en anglais. Madame Dongmo Suzanne prie toute personne qui aurait vu ou hébergé sa petite fille de bien vouloir la contacter au numéro suivant: 677 742 676, 694 732 699 ou la conduire à la radio Equinoxe. So, country people dem, na so we see country for this afternoon. Make wuna sabi say tori happen fine for sika all support wey we get am for outside for people dem wey dey turn turn. We get Davidson Maimo, Derek Jato and Oga Lai, all dem for Southwest side, Jackie Nomolom, Mbu Stella, and of course Jenny Edmond. Sabi say the two people dem wey I last call am na for Bamenda, Sirin Jemba for that side for Nkongsamba, and we get for this side Steve Ebule and Ash Tese wey we dey so so talk ashia for sika say e no well. Chief Robert Mukube sef sef e tanap straight. We get Zephyrin Nongdi wey dey for one side, e dey make am say make wuna see we. Then we get Amos Fongo too wey e make am say make program e happen fine. So Zephyrin and Amos, big thank you for wuna for this time. Make wuna hold am tight. For inside abattoir or na quarter 10 for Nkongsamba, na different thing. So na for sika why that wey dey so, that carrefour so wey dey see am, na after wey dem catch thief man. Dem catch thief man sotey dem tap knack yi, knack yi, knack yi sotey finish with yi for that side. Na so the name manage come o. Na so the name come, but the quarter never go for before at all at all. The quarter e never go for before at all at all. The place e so so dey since 20 years wey gomna be enter for dey for talk say dem go better people their life. No nothing. E never pass today. Make we hear some one man for inside quarter 10. Na yi go tell we true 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 true. Ambassador talk say na for sika say dem be kill some thief man for that place, na why that dem call am say Carrefour Abattoir. But I say, countryman, na true? Di name for Carrefour Abattoir, di carrefour wey wuna dey hear so, we wan give dat name for dat carrefour na say we pikin dem be tip over for di town. We take some decision, so we climb for dem head. We be hold na one tip man before we kill yi for dat carrefour. Na for dey we give name for dat carrefour say Carrefour Abattoir. Di name. So since wey wuna kill dat person for dey, wuna knack man sotey e die, how the place e don be? And na from dat time di country dey go na back back so, because all we pikin dem be run go. Yes, dem be fear say dem fit be for ya, dem get too trong head like dat kind people dem. Dem run go Douala, Yaoundé. Na why dat wuna dey see country don turn be some kind. Now, inside the same Quarter 10, palava dey. Number one palava na light. Light e tanap for dey, wuna dey see am. Cable e dey pass careless careless. But some one dem dey wey dem don old age don catch am, dem dey fall na njengo. Like di one. Di pole e don old sotey time no dey. E say better make e fall njengo one time. And na so e fall njengo. Na see small pikin, side small pikin dey pass. See side wey rope dem dey waka. You dey see am? Na yi dat rope e dey waka. Company wey dey look light, e no get time at all. But e fit for come give bill say make dem pay, but e no get time at all for do wetin? For say make dem come carry all the rope dem so wey dem dey for ground. And na pikin dem sef sef dem dey waka for dat road all time. Na pikin dem dey go to see side dey bend. Some one so you wan bend so, then water touch you, then the current too talk say come out taste you small. As so e dey taste you small, e just carry you go one time. Na dat time dem go member say dem go run with motor, pim pom, pim pom, pim pom, say some person e don sleep straight for seka say current e suck am. But now so wey the thing e tanap wey e dey sleep for ground, e dey dance, e dey play play, e dey like say na small picture make all man look am. Yes, na picture make all man e dey see am, make all man see am e dey laugh, all man see am dey laugh. Dem no get dem time. Problem too for water e dey for dat side for Abattoir. Yes, problem for water. All water dey dry. People dem wey dem no get reservoir, dem no fit ever drink water. So for seka dat one, pikin dem must ever go for small small water dem, go carry water go for house. So problem for water, light and road for inside country, e no go ever finish. So so for inside quarter for Abattoir, make vote for president, make sun e no knack people, make rain e no fall knack people dem. So make wuna go fix at least dat school, e go na e own small advantage dat, you understand? Na e own small advantage say election dey, so dem must to fix the zinc. Whether dem like am or not, zinc e must to be fixed, you understand? Palava for Northwest Southwest, we take wuna go for small Ekombe. E be dey na fire wey e enter for inside small Ekombe. Sotey now, plenty people dem no sabi as wey this fire enter. People dem dey talk their own, other one dem dey talk their own. You no fit point man finger wey you no sure, wey you no sabi whether na the person do am. But the plenty people dem wey dem be dey for small Ekombe, all man e don run enter for Sosongo. Na bar that wey people dem dey ever go drink, bar sef sef e don burn finish all. People their house burn all for that side so for small Ekombe. No man e no dey for inside quarter. Na man yi house that. Na zinc that wey e throway for ground. No man e no wan talk say na so, na so, na so. People dem dey sef wey dem don make their block dem wey dem get for build house. Na people their cargo dem that. One day wey dem be fit for move am. Na im that, na their cargo dem that. So even block sef sef e decide dem wan make house wey e no dey. All people dem for small Ekombe dem don run comot. And that motor sef wey we go show na so so small time, that motor wey you go see am small time, that motor dem comot am na for inside there. If no be so, that motor too for burn. You dey see that motor e tanap for there, no? Motor be dey na inside. All that one dey so e for burn inside small Ekombe, country people dem. For that side for Ekona yesterday, e be hot. I say wetin? E be hot. Na for sika say poor poor, kududududum, poor poor, e be happen. And na so e be dey happen. Driver dem sef sef dey hear bad. Na one driver this wey e dey run for Mile 17 side. E dey run motor go Ekona, Muyuka, Kumba o, all side, whether na Douala o, e dey waka. Yi own lucky na say bullet no touch yi, but na cutlass e land for yi hand. Yes, na cutlass e land for the driver man yi hand. And na so, e thank God, we thank God say the wound no over plenty. So na cutlass land for yi hand. E say e be wan carry some woman for inside Mile 17. Or na for go Ekona? Na for dey wey dem tell dem say make dem tanap for line, tanap for line. Only wan hear na one cutlass don pass for yi hand. Lucky say yi hand no cut comot. So na the one driver this wey e hear bad for wetin wey e pass for that side so for Ekona yesterday. We dey talk this palava say national unity very good. And since Minister for Youth and Civic Education, Oga Mounouna Fotso, sometime be dey wey wuna be don talk say some kind of clothes wuna no wan see am for school, but e dey like say as wey day dey go, na so thing dem dey change. Fashion don enter for inside Cameroon. Inside Loum, we don turn turn for Loum with our man for eye. Na school pikin dem, the sister wey dey sew skirt leave am. Make wuna no ask am say, "Ambassador, wetin you go see am?" See skirt for young girl dem. This kind of skirt dem so, when young girl wear this kind of skirt, e pass for some boy wey, yeah, you understand? E go happen. See the one e own trousers. Trousers dey na that for up. E don put trousers like say na collant for yi skin. See, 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 see trousers wey dey wear. Very big good afternoon again, country. I sabi say all people dem sef sef dem don shidon for hear as wey tori dey pass for inside country. We dey throw salute to one people dem wey dem dey for Ambassador Fan Club Bar for side wey dem dey call am say Baligham. I dey hear sef say peace e don turn back for that side so for Baligham after wey e dey so place e be hot yesterday, wey some boy dem wake up chief for inside e own place wey e dey sleep, comot with e gun plus 200,000, according to tori wey e enter for we ear for village wey dem call am say Baligham. We dey salute all wuna wey wuna don tanap now so for look we for that side so for bar for Ambassador Fan Club, na for Baligham for inside Northwest we dey talk am. Now so make we enter for tori in the proper chapter 1. Make we take wuna go for that road wey na the place wey trouble dey. Na road this and na the bridge that. On top the bridge wuna dey see am, wuna don see, no be say make Ambassador sef sef dey talk. Wuna dey see water rain wey don tanap. Hole e dey for all side. Motor dem, when dem wan come, dem get for make magu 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 before dem pass. People dem sef sef for inside the place wey dem call am say Lelem, na for Moungo Division, dem sef sef dem dey struggle for say make dem open road so that when water e tanap, when rain e fall plenty, na so too wetin, water e fit dey pass. Na on top bridge that, and dem talk say the hole for that bridge e start na small small. E start na small small sotey e come be now so wetin wey e dey. Governor e no be ever put eye for dey, but sabi say for seka this road and the time wey place e dry, as wuna dey see am, motor dem no dey fit for pass for dey at all at all. Motor dem must to waste small time, dem must to dance small makossa inside that hole dem before dem pass. And na so too long line dey be. See the motor, e must to dance small makossa, dance small makossa, small small. E dey take e time for seka say if you wan make mistake, e dey fall. All this sign dem so na for talk say only accident dem wey e don pass for that bridge. Accident dem. Na for seka why wey even iron wey dem put am say make dem look out the road dem, all iron dem e don bend bend change mop. See that side sef, no one no even dey. Na for talk say this road e don cause plenty people dem, dem don go for by force sleeping straight for inside that side so for Moungo Division. And na so we dey talk, this road, plenty peoples dem don die for dey. I say plenty people. So when you see pa dem sef sef dem dey enter for open say make water rain e pass, na say dem no want am say make the bridge e last cut. For seka say when the bridge e last cut, na people dem go hear bad. Chop e no go fit for come. And na so too people dem too wey dem dey waka for go for that side wey dem dey call am say West, dem too dem go get for change road now for side wey dem dey waka. So na all the kind of thing dem so e dey worry the people dem for that side so for Lelem. Lelem na place wey e dey for inside Moungo Division. That one na chapter 1 for this palava for this road. Yes, chapter 1 for this palava for this road. We go close that chapter. Chapter 2 for dey na say wetin? For seka the wowo wey road e don wowo, mayor sef sef for that side for Melong, dem dey call yi na Jean Nkuete. Yi sef e don see the thing sotey the thing pass yi. E dey like say e don pass for dey, see as wey motor dem dey dance makossa, like the motor wey dey come so, e must to dance small makossa, dance small makossa, make some kind, some kind, some kind before e last last e pass on top the bridge. Yes, so for seka that one, mayor sef sef e don talk say better make e do wetin wey dem call am say prevent. Dem dey ever talk say prevent e better than for give medicine for person wey dey sick. You understand? If you no first look out the thing before you dey wan talk say you dey go find medicine for come give am, then thing dem dey happen, dem go last blame na you. So mayor don go carry yi sansan, e don come throway am say make e try for dey. But people dem dey wey dem dey talk say even na say Jean Nkuete get correct mind for that side so say make e put ground for on top the bridge so that motor dem fit dey pass. Dem dey ask na question: Oga Jean Nkuete, correct work wey you don do, but when rain e start fall plenty for this so so road, how you wan see the road? Na im mean say that potopoto wey you don put am for dey, e go only dey deep dey enter. Yes, e go only dey deep dey enter. Even na say people dem dey glad say na fine thing, na fine sense wey you don do am, but governor sef sef e get for come help you. E get for help you put sand. Yes, e get for help you put eye for the thing for seka say no na all that wey dem do am for dey. When serious rain e throway, I say when that grand frère mami water for rain e throway, when that water go enter for that side and motor dey pass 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 pass, e no go help no nothing. That hole e go only dey big, e dey go, e dey go. Na correct thing. Jean Nkuete never talk say e do na wowo thing, but na say wetin you must to check as we see am na the ground I don put am so so. See hole, you dey see am, no? E mean say work e dey plenty for that bridge. Na for fix that bridge now wey we dey talk before the bridge e come cut like the one wey e be cut last time wey e make plenty people dem die. Even as wey we talk say na 79. Yes, 79 na so so plenty. So better prevent than for say wetin, you find person wey e go die. Na fine thing, but make governor dey look that road too. Make we hear wetin wey people dem wey dey waka for the road wey dey see am as wey dem dey throway sand dey talk. Dey talk for Siri Jemba yi microphone. For country, when road dey so, if you no get problem sotey kill person, government no go hear say pikin dem dey suffer. So dem don already dey fix am this time wey accident never happen. I be very happy. Dey work for here now so, because that hole be don be the one wey motor fit fall for dey. That work wey dey work now so na fine work. For country. Make we take wuna go so so, we go remain for inside Melong, for that side for Moungo Division. We go so so remain for dey. Make we take wuna discover quarter wey dem dey call am say Quarter 10. This place wey wuna dey see am so wey grass stand up, dem say na Carrefour abattoir. Na im mean say na carrefour wey dem dey slaughter thing dem. But ask am say dem slaughter na wetin for that place wey dem give that name say Carrefour abattoir? No be na place wey beef dey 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 sef? But na quarter wey all people dem for that side for Nkongsamba dey sabi. Quarter wey dey do some work for dey wey e dey so, ngomna people dem sef sef dey see am sotey dem vex. I say ngomna people dem dey see am sotey dem vex. Dem come for that quarter time wey some kind thing dey pass for dey. Dem come promise say dem go do thing dem, but na house dem that for the quarter. House dem dey see dey, dem dey dance, whether na the one dem dey dance na coupé décalé or na wetin o. Na so so kalabo house dem dey dey wey ngomna be promise say e go come, e go come look all the place, make place e look fine so that some kind of thing no dey. Thief for inside the quarter be dey na other kind. I say thief. Make we see school. Dem get first class school. I say first class school. Primary school pikins, how dem dey learn? See, wuna see zinc for school. Wuna dey see am? Na zinc that for school, country people dem. Wuna see zinc for school. Strong breeze e don pass dance dance with the zinc sotey way no dey, but dem no so so get choice. Pikin dem dey inside class with pli madam, dem dey learn book. When rain e dey fall, pikin dem go for one side. Water rain e enter, dem so so remain for inside. Pli madam sef sef, e say school e be use for full up, but as wey school sef sef e don dey spoil, classroom e no dey. Pikins, all man, mami pikin dem, papa dem, dem don carry pikin dem go put am for different side. So this school for that side so for Abattoir, see zinc. Pikin dem dey learn na under sun. You dey see am? Sun e dey knack pikin dem. But small time dem go talk say tomorrow na tomorrow big people dem this for country. Na tomorrow big people dem this for country, but dem dey suffer. Dem no dey hear, dem no dey even see dem. See as wey dem dey learn for inside class. I say the zinc na the thing wey dey funny me plenty. For seka say zinc e don comot, breeze e don dance dance, e don dima dima, confuse the zinc. But pikin dem sef sef dem don sandai. Dem say dem must also learn. See as wey zinc e don twist twist. Old age plus school. So the pikin dem sef sef dem dey beg make ngomna try for do something for inside this school for Abattoir. Yes, make ngomna e do something for school for Abattoir. I don talk am, I go turn back for there again. I say, countryman, I don talk plenty thing dem. Wuna get palava for light, wuna get palava for road, palava for water, palava for wetin again? Wey na for ngomna. We dey beg ngomna say if dem fit helep we, only for fix this we small road, because we get school pikin dem for yard. Time wey rain dey fall, e no be easy for dem for go school. Yes, because of mud. Yes, if ngomna fit help we only for this small road, that one go fine we plenty. We get three school for the we quarter. We get École CEBEC Mwambu, we get École Nzonji, and we get École Ngwa Franc Bilingual Memorial. We get too some college for dey, Collège de l'Espérance Laïque. Yes, all that one, we dey see say plenty pikin dem dey come school for the town, but road for waka no dey. Yes, all that one we dey beg say if ngomna fit help we small, make dem put we hand only for that Plaba road. Plaba water too, we know say Plaba water dey, but God be bless we say we get some small stream water dem for quarter wey dey help we time wey dem dey cut water. Yes, and na for light, we pikin dem wey dem dey outside, dem be try give we one one light. Na e dey help we say we see place wey we dey put food for night. Yes. So we dey beg ngomna. Na we bureau de vote that, École CEBEC de Mwambu, how we don go see am so. We no know place wey we go tanap for go vote this year. The rain don come chakara also, we no know how we go do. We dey beg Monsieur le Maire say e try come see am. Something don happen for here. Okay. Make e come see am. Election dey come, and na for dey we go vote. We dey beg ngomna. Yes, that school so wey chakara na place wey dem dey ever make vote. So, Oga Mayor, go check as wey you go arrange am, make that school so that e fit tanap fine. When dem